Бахтияр лидер. Сондықтан ол топ бастайды. Қайдағы лидер? Лидер емес, мен өздерім бастай беріндерші. Бәке сіз бастаңыз. Дауысам жылауды қатырасты ғой. Ара. Дауысыңызды жағымды. Дауысын жағымды дейді. Қазір бастай береміз жоқ, бұлай жақындаймыз. Бастай беріңіз. Олар да дайындалсын. Көпірден өтсек болды ғой. Онда кет. Олар осылайша дауыс шығарып бару үшін жолға шықты. Қайдағы жол? Жол емес. Кейіп тұрған жер ғой. Мына тұрған жер емес. Жол. Сен менімен салғыласпа, білдің ба? Осы ауылда сен тұрасың ба, мен тұрам ба? Білемін ғой мен. Олар жолға шықты. Бармайын мен. Тыншыншы. Өзіміз әріңді күнді көндіргенде. Сәкен көкеміз қайтыпты. Соған кіріп шығайық. Тыншығаны. Ай көкем ап, бауырым ап. Ай бауырым ап, көкем ап. Көкем ай, бауырым ай. Көкем ай, бауырым ап. Көкем ап. Мұнанларың дей, бөлінген ақшан неген дұрыстар жұмсамайсыңдар оса? Бәкен дұрыс айтады, тендерді тенгілеуге айналдырмайықта, ұзақ жол деп айттың көп. Пұй!